Mo nangan olode iye Pranmoy Chakma. Ei do dagonne Puttingulo gurinei. Pranmoytun mui Puttingulo oi jeyongoi, mane more Puttingulo nange sinonne ai ikkunu. Faguno aba bele tore ido dude de. Te mui do ikkunu Irok Film-o member, Irok Film-ot ham gorongor. Te ei Puttingulo pare bej dam sedai sekken noi. Mui sigon thagode mane mor babare areyong, mui babare no degong ene sigon thagode. Mo nangan olode iye Pranmoy Chakma. Ei do dagonne Puttingulo gurinei. Mo goran olode iye Durgasora, Munugang. Actually mane hi honne jani, mui mane sigonottun dhuri mor sok sopno elo, mor aja elo, mane hi honne jani, gaan gebar aja singine. Te ei program gorong, indi undi program gottotte ikko somajje lagot peyong, somajje lagot penei talloi sin porichoi oye, ta nangan Dangu Edison Chakma, Tilokparattun. Ei hi honne jani lagot pabe oinei. Jerendi te hoide, "Tui do mane torobo do thik age motamuti, tui gommo gaan tan release no goroj, bar no goroj," sekken gurinei. Te mui honge, "Tenga nei, hi guribo?" sekken guri hong. Ikkunu dinot tenga lage. Te jerendi te sahajjo gocche de more. Te sahajjo gurinei te ei gaan tan bar oyon. Ei singi gotte gotte mo hi honne jani Pranmoytun mui Puttingulo oi jeyongoi, mane more Puttingulo nange sinonne ai ikkunu goda manuchchune. Mane more dagede agedi Podoi. Podoittun Pudungulo oyego, Pudungulottun jerendi mui jekke gaan tan iye gorongor sekkene mane hi honne jani jibe mane video edit gore, edit gore sibe tor mane hi honne jani na iye guri dide ai. Puttingulo guri ligi de, sittun duri Puttingulo guri sinon goda duniye. Te iye Edisone, Dangu Edisone hoi iye more iye ujebatte mane balokkani iye gocche, help gocche. Mor pottom ganno barede, Hitte more pele jiyos monan hane, tore hekke hoj pang mor monan jane. Ei se ganno pottom bar oye, bar oinei se ganno ei sida jeye, sida jeinei je ei sittun duri more Puttingulo nange sinon. Faguno aba bele tore ido dude de, sime phul rong si dile, tore ido dude de. Sigonottun duri je mor do mane sopno gaan tan gebar. Hintu mui sigonottun duri sigiyo no pang, ganor goboyo hobor no pang. Tar poreyo mui je mane hi honne jani gaan gei gei ejongor, ei degi degi suni suni iye guri guri atte atte no labile gade gade gola sekken. Sekken oyonge muiyo, hono sigonottun duri hono sigi no pang. Te ami olonge dibey ser bon. Bego sigonno olode mui. Mui sigon thagode mane mor babare areyong, mui babare no degong ene sigon thagode. Ei mama bugot dangor oyong mui. Ei bej diri noi, mamayo sorgobasi oi jeyegoi. Ikkunu mor mane hi honne jani babo nei, mabo nei, ekko agong singine mor family loinei. Te mor arekkan hojoli tebode mane jerok jone mane gaan sigibar mon, gaan gebar mon, mane help jani lagede mui jetton parong mui bolabol dim. Mane ekken guride gele dol obo, ekken gorle dol obo, mane se bepare mui bolabol di parim. Mui hi honne jani, nabile mone no goccho je iyeno nabile ba te mane mui iye te Puttingulo pare bej dam sedai sekken noi. Mane nijo bhei mone gurinei ebade mo idu. Janiyo bolabol lagede oi. Mone hole tomar call gurineyo pijor guri pariba, nabile ekken ekken ole gom obo nahi ekken ekken ole gom obo. Te age amar Changmar film industry nei, hintu mujunge dinot do oi pare. ebong ki ami ham gurir, ham guri ejir siyot. Te ajara eme mane jigune mane jigunor talent age, jigune gaan pare, nach pare, acting pare, tor jar je talent age siyeni mane bojong, bojong hamot mane horoj no goccho se iyegani, talent-ani. Ejo tumi ama idu ejo. Mujunge dinot amatte ekkan mane sujug iye huli pare. Amar, ami hoito ingine agede ami mujunge dinot ekkan platform pebong. Amar ikkun hono platform nei. Ei mujunge dinot ajar ageni ham guribong. Te ikkunu do muiyo mane olor guri agong. Mane gaan taan ekka hom gangor. Rehearsal tihearsal no gorong. Te jekkene mane hi honne jani, hi manje jokkene mane offer dibak, e sekke jang gaan record guri ejongoi. E sekkene ekko solette ai. Agede do mor BDJ do dinunot, BDJ dinunot mor mane balukko balukko gaan nigillon. Ikko ekkena olor guri agong ene. Tenga poje nei, tenga poje lagon senottei. Olor guri agong ikkunu. Te mui do ikkunu Iruk Film-o member, Iruk Film-ot ham gorongor. Ami Iruk Film hingi baneye, hingine egottor oye, siyen olode mane age mui start gocchong. Mo loge loge arekjon gocche, ta loge loge arekjon gocche. Mane singine talent-ani mane ami ekkan jagattun noi. Talent-ani hi honne jani baludur baludur jagat age amar sorinei. Ei siyeni mane program gotte gotte lagot pabi oyeni, ei singine ei egottor oye, egottor ode ode tor ekko iye banebong hodon. Ekko team banebar hoda hodon. Ei team baneye, team banei bunai hi honne jani siyot do agon, balukko agon. Ekko solette. Te amar ekko channel nigili enene. Team-o banei bunai jereni babilonge ekko channel nigilebong YouTube-ot. Nigileye Iruk Film gurinei. Ei singi singi mane oi gelogoi Iruk Films-o ekko ham soler. Te agede do hissu no elo ama Iruk Films-ot. Ikkunu bek age, bek peba ikkunu. Hono hissu bolabol lagile tumi Iruk Films-oi contact guri pariba. Tomare bek, tomar photoshoot hole photoshoot-o manuj agon, video hole video-tte manuj agon, tor music video, tor hi honne jani, video editor, tar pore tor cameraman, tor bek kiju peba tumi. Amar bek agon, studio-yo agon amar. Mone hole tumi ama studio-bot enei tumi gaan record guri jei paribagoi. Tor Agartala ama studio-bo nangan olode Aojor Studio. Tomar janiyo mone hoide oi gaan record guribar, tumi gaan record guri paribagoi Agartala enei. Ar hono hissu bolabol lagile tumi bolabol peba Iruk Films-ottun.